Suíça inventa uma vacina pra sua doença fatal. Uma vacina que cure a febre sua, que cure seu sufoco antes de que fique numa terra vítima de horror terreno. Vírus terrível e mesa dentar. Desventura do mundo inteiro pra refazer ferida aberta. Precisamos de uma vacina. Uma vacina. Uma vacina. Uma vacina. Fanática, fundamentalista, corrida me espiral, hiperconsumista. Da falta de uma cura, vai se queimar o berço. Como vamos nos aliviar desta incultura? Injeta rápido, procura agulha contra a infelicidade, contra as penúrias. Tantas fronteiras, vidas negadas, fome, balas, más fortunas. Uma vacina. Conciencia, sanando y llenando de colores la apariencia, dejando atrás la turbulencia, viviendo en equilibrio solo con tu esencia. Tenemos la misión de conseguir las soluciones y vacunarnos contra las malas acciones, para que la plaga no domine y no se asome ni un solo minuto en torno a nuestros corazones. Desaba a bomba da paz em Nova York, em Cabul, em Bagdad. Coisa tão feia, assassina sem piedade. A gente precisa agora de uma vacina. Armas, armas, armas. Pra manter o reinado da intolerância. Propaganda, propaganda. Pra vender, comprar, contaminar, minar. Said I need a vaccine from the human seed. Said I need some protection. Nos ofrezca una vacuna que sane y alivie el dolor de tantas cosas causadas por un mal que tanto acosa. El ser humano es víctima y victimario, el productor y el heredero de un problema innecesario que se combate a veces con escapularios, pero falta la conciencia como gran factor primario. Una vacina, una vacina, una vacina.